Batuk itu, sebenarnya itu respon alamiah tubuh ya, untuk seperti sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat-zat iritan di saluran napas. Bisa di saluran napas, bisa di paru-paru atau di saluran saluran napasnya, seperti kayak asap atau debu ya itu. Dan biasanya batuk itu bisa sembuh sendiri, jadi tidak perlu pengobatan khusus. Kecuali memang ada penyakit-penyakit tertentu yang kita harus cari penyebabnya apa, terus kita terapi penyebabnya itu. Umumnya sih 2-3 kali setahun, tapi kalau lebih dari itu kita mesti curiga, mungkin amandelnya besar atau ada faktor lain, biasanya alergi ya. Kalau alergi memang, batuk karena alergi memang akan sering, jadi umumnya sih pencetusnya sih debu sama udara dingin ya. Jadi kalau di tempat banyak debu ya dia akan batuk-batuk terus. Biasanya iya. Jadi kalau batuk tidak sembuh-sembuh itu memang kita harus cari penyebabnya. Bisa karena TBC, bisa karena batuk kerjan atau yang kita sebut pertusis, atau bisa karena pneumonia, infeksi paru-parunya. Ya memang sebaiknya memang kita teliti lebih jauh, kita periksa klinis, kita periksa lab darahnya, kita periksa ronsen parunya untuk mencari penyebabnya. Biasanya sih goreng-gorengan, ya goreng-gorengan itu memang bisa merangsang batuk karena dia iritasi di tenggoroknya. Ada yang disebut juga yogurt, susu, dan keju itu juga bisa membuat produksi lendir makin banyak dan merangsang batuk. Batuk itu umumnya ada rasa gatal di dalam tenggoroknya ya. Nah, untuk mengatasi gatal itu biasanya hampir semua obat batuk tuh mengandung antihistamin atau anti gatal ya. Contohnya seperti CTM atau ada obat-obat lain yang golongan antihistamin ya. Nah, antihistamin ini memang menyebabkan kantuk ya, jadi memang salah satu efek sampingnya kantuk. Jadi itu makanya kenapa kalau kita minum obat batuk kantuk tuh karena memang ada kadar antihistaminnya di dalamnya.